Suliatta Stensgaard aamma ateqarpunga Kattaffimmik siulittaasullugu maannakkut oqaluttaalaassuunga suliakka unnilaarnerannik. Tassa nipaarsaarfimma nipiliortorsuunngilanga. Maannakkut unammissutigineqarpoq one foot high kick. Qangagooq piniartut. Tassa piniariaraangata taava qaqqap pillugu alariisertuisa. Isiginnaar misissuisarput taavalu piniartut pisarsimagaanni. Taamatut one foot high kick atorlugu qummut pisseriarluni nunaqqatinnut kalerrittarpaa pisarsimasoq. Soorlu assersuutigalugu pingasunut puisinut pisarsimaguni. Taava pingaseriarluni pissippat taava nunaqqat tassa paasissavaa pingasunut puiseraarsimasoq. One foot high kick. Tuluttut. Nipaarsaaqqusaavut. Tassa nivissamik unammersuarneq ingerlanneqarpoq maani takusinnaasartut Petroniussen aamma unamminersoq periartussanngorpoq. Iluatsippoq. Tassa unammisut marlunngornikuupput nivissani. Nunaqqatinnut unammipput. Naamik, aamma unamminersoq. Ukua nukappissaq aamma aallartinnikuugami. Suaartarujussuanngilanga imaluunniit nipiliukuluunngilanga. Nipitiimmi aamma oqalunngilanga nipaarsaarfiup unammineq. Immaqa ilissi nipikingajakkaluarpoq kisianni. Unammisut uanga ataqqillugit allatut taaneqartarpoq taamatut nipilerlunga tusarnaarujussuarsunga. Tassa maannakkut kina kuultinnassanersoq nivissani unammisutigineqarpoq. Portussiartorput. Ullaaq. Ingerlaarluta maanna one foot high kick unammisutigineqarpoq. Taanna naammassippaa pakassumiinneq aallartittussaavoq. Taava aqagu unammineq ullut kingulleq ingerlakkumaarparput. Snow Snake ajoraluartumik unitsinneqarpoq. Aamma orpissuaq unammissutigineqarsinnaanngilaq. Tuatsippaa, majunnartarpoq, unamminersoq. Tamanna qullariaqqissavat. Nivissani 1 meter 95. Periartussaasoq. Uummannamiingaanneersoq. Petra Amundsen. Aana. Tassa. Ila eqqoriassaaq tappavunga aallak. Tassa niumut ataatsimik eqqoriartussaavaa pissilluni. Tassa aallarfigisarpaa takusinnaasatut. Niu arsaaqimik tukasseriartussaq. Naterminngaanniit aallartussaavoq. Taava tukerini aamma taassuma niumut tukersisuffik natermik tussilluni. Niu ataaseq aallaaffigalugu tukerseriarneq ingerlanneqartarpoq. Tusassartussaavoq natermi. Tassa taakku marluarakasiit nivissat Arctic Winter Gamesimi aamma tassa nunarput sinnerlugu unammisartuupput. Unammisartuuqaarput. Kisianni taava maannakkut nutaanik toqqaassassagut aamma pissanganarpoq sungiusaasuunerput aamma taakkua piukkuugunnarai. Kisianni ilimanarluarsinnaavoq pissutigalugu takutitai aamma kusanarluinnarmata unammersuarnermi. Qummut pissinnermi niummi tukeriarlugu niu tukersisoq natermut tuttussaavoq. Isiginnaarparsi Najanguaq Grønlund Uummannaminngaanneersoq nivissani. Tassa maannakkut unammissat marluinnanngornikuupput one foot high kickimut. 1 meter 95. Attoriarneqartussaalluni. Nukappiassani Steve. Tassa aamma illoqariisimassapput Petrallu marluullutik. Unammineq nipaarsaarfiuvoq. Au. Tassa pingasoriarlutik misilissinnaavaat portussuseq ataaseq pissiffigalugu. Maannakkut periarneq siulleq Najannguup misileqqammerpaa, taava suli marlunnik periarfissaqarpoq. 3 minutsit iluanni piareersarujoorsinnaavoq aamma. Takusinnaassatsitigut maannakkut siunnersorneqarpoq qanoq isillugu attoriassaguni pitsaanerusoq aamma sumut killinnersoq. Tassa ikioqatigiittarput tapersersoqatigiillutik. Akeqariittoqarneq ajorput inuup nammineq unammisoq kisimi unammillertarami. Najannguuq Konrad Uummannaminngaanneersoq. Nukappiassani. Aajuku niviarsissat. Qaqortormiuaaq. 1 meter 95, tassa attoriartussaasoq. Tassa maannakkut ingerlapparput nivissani kina kuultinnassanersoq inissinniarsarivaat, unammissat marluinnanngornikuupput. Petra Amundsen aamma Najannguuq Konrad tamarmik Uummannaminngaanneersut. Aappassaappariarneq ingerlaffigaa tassa ataasiinnarmik periarfissaqalerpoq. Pinngitsoornagut eqqoriartussaasallugu ingerlaqqissaanni. One foot high kick. One foot high kick. Tutututaavuuteqarpoq. Akademiimiut unammivaarutigisaramikku. Qanga piniartut pisaqarsimagaangata. Narsartuisa imatut. Qanormaanna kalaallisut. Qaqqami pillini tassa alariisartarpoq. Takusinnaasannik malillugit puiseraarsimappat. One foot high kick atorlugu. Nunaqqatinik kalerrattarpai pisaqarsimasoq. Taavalu pisaqarsimarpasinngikkaangat two foot high kick atorlugu. Pissittarluni. Taannalu ippassaanik unammissutigineqareerpoq. Uku unamminerit naammassippata inersimasut aallartittussaasapput. Taava inersimasut pereerpata pakassumminneq aallartinneqartussaajumaarpoq kisianni aqagumut pilersaartip allannguallannikuuvoq tassa ullut tullerii qaqortoq niggeqattaarlunilu aputaarukkiartorami, sukkasuukulumi aputaarukkiartorami. Silami aamma inissagaluarpoq. Maannakkut. Najannguup piumasarivaa tamatta nippaalluta. Pissassarlugu. Nakkami pisseriartussaasagami. Aa, iluatsinngilaarlugu. Tamassi Najannguup unamminera sikkillaqarpoq. Taava tullinnguuginnarpoq Petrap. Portussuseq. Iluatsissinnaaneraa. Aa. Nammineq aalajangertussanngorpaa qanoq portutigisoq atorlugu pisseriassanerluni Petra. Petra Amundsen, Uummannaminngaanneersoq. Kiserngorput Nivissani. Qulakkeereerpaa kuulti. Kisiannilu aamma nammineq unammillerami. Taava nammineq aalajangertussaavaa portussuseq qanoq angitigisoq artoriassallugu. Taava pissanganarpoq qanoq portutigisoq inissillerneraa. Petra Amundsen nunarput sinnerlugu aamma AVG-mi unammeqataasareerpoq. Inuusuttuaqqani. Maannakkut Petra Amundsen kisernerusoqarpoq. Attannguaq NV95. Asiappaa. Ilutallit kissaakka malillugu massakkut ingerlavoq 2 meter 10. 2 meter 10. Attoriartussanngorpaa Petrap. Nivissani nunatsinni pissartanngoreeraluarluni taava nammineq ima rekordini qaangerniarlugu inuttut Tassa 2 meter 10. Attoriartussanngorpaa. Tassa ataasiinnanngoraangama nammineq aalajangiissinnaasarami qanoq portutigisoq attoriarsinnaallugu. Taava nalinginnaasumik sungiusarnermini tikittakkartut qaangerniartarpaat rekordit, tassa nammineq inuit nammineq rekordini qaangerniartarlugu. takusinnaassatigut Peter Amundsen tassa periarfissanngorpoq. Piareersarpoq. Taakku. Pissaatigivaat pissarsineqarnissani. Taamaasilluni nunatsinni pissartanngoriaraluarluni portususoq 2 meter attoriartussanngorpaa Peter Amundsen Uummannamiit. Ai, takusinnaasara malillugu attorsinnaagaluarlugu sinaattuulaarpaa. Tassa pingasoriarluni periarfissaqarami. Paasikanneriaraluarpaa attorsinnaallugu taamaanik aappassaani missilissaasoq. 2 meter 10. Petra Amundsen, Uummannaminngaanneersoq. Kuultineeriaraluarluni nammineq kissaasanut malillugu attoriartussanngorpaa one foot high kickimut. Periarnaq aappassaa Petra misilittussaassavaa 2 meter 10. Aatsaannguaq pissikkami takusinnaassatsitut attorluarsinnaagaluarlugu uniulaaramiuk. Tassa umeqqissaarnissaq aamma pingaaruteqartarpoq. Pisseriarnermi suminngaanniit pissilluni. Ilisimaareqqissaarlugu qanoq piginnaaneq aallaavigalugu. Sinaatigoorsorpaa qanoq takutigisaminngaanniit aallersassanerluni. Ai, imattagaq, aallersassapput. Pissanganaq. Petra Amundsen Uummannaminngaanniit, 2 meter 10. Pisseriartussanngorpaa. Taamaasillunilu eqqorlugu nunatsinni pissartanngornermi tassaniittoq aamma naqissuserpaa. Anaanaa aamma unammisartuuvoq, ukiut manna peqataannginnami aamma taanna maqaanarpoq. Eqqamanikaseqaaq. Taamaasilluni Petra Amundsen nivissanik pissartanngorpoq. Nuann. Pikkoreeraq. Nivissat naammassimmata arnat erniinnaq piareersalersimassavaat, taava paanit illuatungaani nukkap pissat maannakkut tassulu unammipput. Nukkap pissanik unammineq tassa ingerlavoq. Arnat inersimasut one foot high kickertut kissassorujoorsinnaapput. Arnat inersimasut kissassorujoorsinnaapput. Tassa maannakkut aggeqquara aatsaannguaq nivissanik unammisoq. Tassa aatsaat maannakkut pulaartuippallapparput, aatsaat nivissanik unamminermi ajugaasoq. Pilluakulooruk. Qujan. Ai, qanoruna takutigissi qummut? 2 meter 10. 2 meter 10. Qummut attoriasaarpat. Rekorderiviuk? Aa, rekorditaarivara. Rekorditaarivat, pilluakulooruk. Qujan. Taava isiginnaarakku pissangakkuloorlunga. Taava kisianni pikkoreqaatit. Qujan. Tulluusimaarnaq. Arlaannik ilannut anaanakkunnut oqaasissaqarpit immaqa tusarnaarpaat isiginnaartut? Pissanganartorujuuvoq. Misigisarpit kina? Tassa ajunngilaq. Oh, nueriutaarpugut, alutorilaarniartigit. Aamma anaanakkut nuannaarsuarput tassa. Taava. Ilumut pikkoreqaatit aamma unamminerit ullut tulliuttut aamma malinnaavigerujorakkit pikkoreqaatit isiginnaarlutit. Aamma pillaqqittukasiugit. Ila aamma AVG-mi kingullermik aamma peqataavoq. Aamma. Pissanganaq aamma ukiut tulliat toqqaannartoqarpoq qanoq inissisimanerlutit. Kisianni sungiusartarneq ingerlaterujooriinnarumaarpat. Ila. Aamma sumiluunniit sungiusarneq atorneqarsinnaavoq imaanngilaq. Sumiikkaluarlutit. Ila. Kisianni nuanneq arlaannik oqaasissaqarpit apuusserusuppit? Naa. Naa, ajunngilaq. Tupinnarneq. Ilimananngoruttorluni. Ajo. Torrassaq pikkoreqaatit, qujanakkuloorlu pilluakkuloorlu. Uangalu. Imaallu immaqa anaanakkut tusalaarpaannippit? Ila. Tassa pulaartoqallatsiarpara Petra Andersen. Nivissanik guldinnata rekortinigooq aamma qaangerpaa taamaasilluni rekorteqalerlugu 2 meter 10. One foot high kickimut. Maannakkut tassa nukappiassat unammipput. Taava arnat unammilermata imaassinnaagami oqarfigineqarnikuugama ikiuutissasunga unikkallalaalerpunga. Imaallaat nassuiaateqarfigilaarpassi, isiginnaarluakkuloorisi, pissanganaqaaq.